E cussì ti scrîf par furlan, par che si sostenti el to cûr. Biel che jo ti scrîf e sunin las cjampanes. Par me e vevin odôrs, savôrs, colôrs, emozions che si son mantignûts intats ancje cul lâ dai agns e che ore presint o ricuardi cuntun fregul di malincunie. E il lôr sun al penetrave cussì a font inta l'anime de int che la fantasie popolâr les faseve fintremai fevelâ in cualchi ocasion de vite. Atent che vês fat in rampa par turî la Taresia tal borc, là. Eh sì, ma che al era il cierc par fâ. Cierc. I vin za fat, no? E alore tasêt, no? Une strache cence fons mi pese intal cûr. Sul grum dai rudinaçs la mê voie di vivi, la fuarce di scombati. Masse orlois di ogni sorte nus rindin sclês dal timp che al svole. Las cjampanes nus dan fastidi, parcè che il nestri ritmo nol è cumò il lôr. No son plui gjenuins i sintiments di gjonde e di dolôr che l'om ur trasmeteve mediant dai soi braçs. Une tirade lente, un paîs al pative. Dôs, trei tirades vivaroses, un paîs al gjoldeve. Taseit, polsait, spetait, forsit, cui sa, doman. Scoltìnles e insegnìn a scoltâles ai nestris fruts.